Ne olur affedin bizi. Siz ki bizleri doğuran, büyüten, siz ki en zor anlarımızda kolumuz, kanadımız oldunuz. Bizimle ağlayıp bizimle güldünüz. Yemediniz belki yedirdiniz, giymeden giydirdiniz. Kim bilir kaç gece uykusuz geçirdiniz. Kaç kez bizleri sırtınızda taşıdınız. Yorgun, argın sabah kalkıp tarlada çalıştınız. Koyun güttünüz. Ama bir an bile of demediniz. Büyüdük, her birimiz bir fidan, bir delikanlı olduk. Birer genç kız olduk, serpildik bir fidan gibi. Ama yarınsız, dağıldık her birimiz bir yere. Göçmen kuşlar gibi savrulduk her bir yana. Kanatları kırık, virane olmuş hayallerle. Bir yanımız hasret, bir yanımız hep eksik kaldı. Kader dediler, alın yazısı dediler. Aşılmaz dağların ardına attılar. Bizi yaşam kaynağımızdan, sizi ise ciğerinizden ayırdılar. Kimimiz ekmek peşine düştük, kimimiz mecburiyetten çıktık. Geldik gurbet ellere, mesken kurduk. Dilsiz, lal, kültürüne yabancı memleketlere. Süründük, ezildik, itildik, kakıldık. Ama şerefinize leke sürmedik. Bunu iyi bilin. Sadece bir ezildik. Hep bizim, bir eziklik hep bizimleydi. Sadece bir eziklik hep bizimleydi. Kemirircesine bir yanımızı, kırarcasına belimizi. Çünkü tam bize ihtiyacınız olduğu anda, tam da yanınızda olmamız gerekirken, yanınızda olmamanın acısıyla tutuşmuş yanıyor bir yürek. Kim yanmaz ki? Kim kahrolmaz ki buna? Var mı o yürek? Var mı o yürek ki yanmasın be dostlar? Onlar ki onlarca zorluklarla bizleri büyüttüler. En zor anlarımızda bizlere kol kanat oldular. Bizlere bir ömür. Bizlere bir ömür adadılar. Ve şimdi hangi kapıyı çalsan, hangi sokakta geçsen, birer ikişer yaslanmışlar sırtını bir duvara çaresizce. Çaresiz ama gururlu bakışlarla. Yol gözleyen mahmur gözler hep dalgın, hep hasretle. Bir damla gözyaş, bir damla yaş göz pınarlarında sessizce süzülüyor. Yılların acısını taşıyan yanaklardan, hüzün dolu kocaman yüreklerine. Her biri birer asırlık çınar misali, yalnız başına ve yorgun, yıkışlar duvar diplerine. Bir umut, bir umut uzanacak bir sıcak eli beklerken, asırlık yürekleri bitkin ve hassas, yaşlı gözleri her an kapıda, ciğerlerini bekliyorlar, kuzularını bekliyorlar. Anlayacağın işler acısı köyümün halı, lahanet olsun böyle yazgıya. Bu sadece bize mi rabıldı? Hasret, özlem, keder, hüzün ve sürgün ve gurbet. Neden hep biz? Neden bir Alman, bir Amerikalı, bir Fransız ya da bir İskandinavyalı gelip de Karakoçan'da, Zelhider'de çalışmıyor, çalışamıyor? Buna sebep olanlar hiç kendine sordular mı? Ya da bu soruya verecek cevapları olacak mı?
Hiç sanmam. Çünkü anlamazlar ki bunu. Siz ey asırlık çınarlar, bize verdiğiniz emeğe layık olmadığımız için, bize ihtiyacınız olduğu can alıcı dönemde yanınızda olmadığımızdan dolayı bizleri affedin. Siz ki hep affediciydiniz. Siz ki şefkatle bizi kucaklardınız. Siz ki en güzel yıllarınızı bize harcadınız. Her zorluğa göğüs gerdiniz. Bizleri namerde muhtaç etmediniz. Siz ey varlığımızın temel taşları, bizleri affedin. Affedin ne olur. Ne olur bizi affedin. Gurbet acısı. Yağmurlu bir akşam, yalnız başıma. Yalnız başıma kalmıştım gurbetin zalim penceresinde. Yağıyordu sanki bardakta boşanırcasına. Gözyaşımla karışıp sel oluvermişti. Bir an Sılam'ın yağmurunu düşündüm. Oraların yağmuru bile bir başkaydı. Sanki okşarcasına bedeni süzülürdü. Belki de gözlerimin kuru oluşuydu, kim bilir. Düşündüm öylece, boş ve manasız. Oralarda bıraktığım sevdiklerimi, hatıralarımı, özlemlerimi. Genç yaşta ağaran saçlarıma bakıp Sıla'yı özlediğimi anladım o an. Düşündüm karını, kışını ve zorlukları. Aklıma geldi nice genç bedenler. Kim bilir nasıl sabahlardılar. Hiç düşünmeden korkusuz kahramanlar. Sabahın erken saatleri olmuştu. Ne çabuk da geçmişti zaman. Hiç farkına bile varmadan. Ben neredeyim? Neden buradayım? Bilen var mı? Diye sormaya başladım kendi kendime. Kanatları yollanmış kuşlar misali. Yalnız başıma ve çıplak. Anlıyor musunuz? Ne olur, hor görme beni. Hiç unutmadım ki ben Sılam'ı. Boğazım düğümlenmiş, inmiyor lokma. Şu gurbetlik artık yetti canıma. Özgürce dönmek ister alican yurduna. Komaz zalimler, komaz kardeş yoluna. Alican der ki bitmedi sözüm. Sıla'ya kavuşmak olmuştur özüm. Zalimlere idi bu iki çift sözüm. Sıla'da kapanmak ister bu yaşlı gözüm. Sıla'da kapanmak ister bu yaşlı gözüm. Güneşim, canlarım, yaşam umudum benim. Sizden ayrılışımın daha ilk saatlerindeyim. Sanki yıllar oldu sizden ayrı kaldım. Sizler gittiniz, güneşim de beraber götürdünüz. Gökyüzü karanlık, hüzün dolu. Sanki ayrılığın hislerini paylaşıyor. Oy içim gibi karardı dünya. Yapraklar isyanda, çiçekler gülmez oldu. Ya bu daha başlangıç, sonu nerede? Oğullarım ve karım, canlarım. Anladım ki sizlersiz yapamam. Yaşam sevincimsiniz, gülen yüzüm. Sizleri sizsiz yaşamak ne de zormuş. Alışırım demek yalnızca avutmakmış kendisini. Saçma sapan sözlermiş meğer. Ama tek teselim kavuşmak oluyor.
Bir gün, yani kavuşacağız bir gün. O günü şimdiden özledim. Sizleri çok ama çok seviyormuşum. Sizlerle vedalaşırken anladım. Hasretsiz, ayrılıksız ve de kavgasız günler aşkına. Valetimin ve bir cüz ozanın ha tuqas çıqas haşi deştun nevalin ha dilimin da dişi gülü beybunin ha ve hasret amini valetimin tu ahina dilimini tu ahina dilimini ne Rom ne Ecem ne Jerep ne karitajı dilimin derbihini u bıkatine. Sebebi sebebi jiyana mini sebebi jiyana mini tu her dem veleti min tu şirina dilemin her çıkacıta durbim jiyaz Li dilimin bataya baş bizane. Bi şev xevna miday bi roj xeyalimin da veletimin. Jiyana minitu. Veletimin gündemin. Ez de bejim derdi min giranin. Kula dilimin ve bu kes nizani. Ev çen salin ezcite durum hasret adlemin per kure hey birine lo brano kas nizani kas nizani